Lakhipuronline na puthok saba April ki tang 18 Irai numit ki Khomjinba Pao tabirase Ahanbada maroi pa Pao Lok Sabha Mikal ki mangoinana Assam ki Mukhyamantri Himanta Biswa Sharma anirak subo oina ngarang Barak Tampak ta laklam khre Colonel Gokul Chandra Singha number manga Guwahati Parliamentary Constituency ki Independent mirep oina mirep se pisin khre Aihak vote soidana thadagani Santi oiba mikal ohelasi haiba campaign pangthokre World Heritage Numit kamari leinana Lakhipur ahal marupna sinduna Korirol sangle Lakhipur da numita si pangthokre amasung Jiribam ki sub junior football tournament ta ngasi quarter final league round match ani sanagani Haujik mapung oiba pau tabirase Lok Sabha mikal gi mangoinana Assam gi Mukhyamantri Himanta Biswa Sharma Anirak subo oina ngarang Barak Tampak ta laklam khre ngarang sagol se nimitta Silchar Lok Sabha ki BJP mirep Porimol Suklabaidagi damak vote khomnanaba Assam gi Mukhyamantri Himanta Biswa Sharma laklamani Mukhyamantri na Kasar jila gi Udarbon gi DNHS school gi lampak ta pangthokpa chauraba mifam amada mahak saruk jakhe mifam asida BJP bu saugatpa mioi lising kaya marom na saruk jakhe mifam da wangang laduna Mukhyamantri na hai Handak ki mikal asi BJP gi maipak pagi mikal ne Silchar da BJP na matam pumbada miyam gi chakwat thorang kaya marom paikhatuna lakli hairaduna handak BJP na vote masing yamne henduna soidana maipak kane haike leibak asida BJP na phangada basit masing chambri hengani haibagi wapam phongdokladuna handak Assam gi sit 13 mak BJP na maipak kane haibagi thajaba pikhe Thabak phangdriba nahasingda Atmanirbhar Assam gi makhada lupa lakh ani tawduna pigani haike mahaki wangangda West Bengal da Mamata Nina asuk chauraba rajya da lupa chamnga tawduna orunodoi piri adubu West Bengal gi Mukhyamantri na Silchar da laklambada phongdoklambagi paukomoina Assam dadi lupa lising amaga chani yangkhai tawduna piri haina Sri Sharma na phongdokhe mahakna hai Congress ki dipibam nyam namak phate sahi chama amuk makhoi halakpagi wa leite Haujik Congress ti amanba lupa gumani haina mahakna hunduna ngangkhe Metric parikha gi result chaliba April tha sigitang kunithoi natraga kunmari da laukthokani haibagi wafam Mukhyamantri na Udarbon da pangthokpa mifam da phongdoklamkhe aduga handak college admission gi achangba admission fee free ohelagani haina su mahakna phongdokhe mifam aduda Rajdeep Rai Kausik Rai Dipayan Chakrabarti Mihir Kanti Som Lok Sabha mirep Porimol Suklabaida madi atai masak naiba BJP ki thaumi kya na saruk jakhe haina Silchar dagi phangba pawasin haire 1250 टका प्रति माह आमी 830 रुपया से शुरू किया अभी 1250 रुपया हुआ लेकिन एतिया मुख महिला सकले की कय जे आमी अरुणोदय पोৱা নাই আমাক অৰুণোদয় লাগে হয় না নহয় এইবার আমি আপনাকে প্রতিশ্রুতি দিয়েছি কি লোকসভা ইলেকশনের পরে প্রত্যেক বাড়িতে আপনারা অরুণোদয় পাবেন এটা আমার প্রতিশ্রুতি সবাই অরুণোদয় পাবেন आसाम सब प्रदेश से आगे इतना अच्छा काम सोचते हैं और इसीलिए आसाम आसाम है भाई और बहनों आप लोग खुद जानते हैं मैं ब्रह्मपुत्र वैली गुवाहाटी का लड़का हूं लेकिन हमेशा बराक वैली का सुख दुख के साथ मैं हमेशा रहता हूं एतिया मैट्रिक परीक्षा रिजल्ट कोन तारिखे দিব 20 22 24 কোনবা একদিন দিব এইবার কলেজত লৰা আৰু ছোৱালীৰ এডমিশন আমি 100% ফ্রি করে দিই 100% ফ্রি কোনো 1 টাকা দিব না লাগে আমার সরকার 1 লাখ টাকা প্রত্যেক মেয়ের পিছে আমরা খরচ করবে এখন ছেলেটাকে আপনারা পড়াবো মেয়েটাকে মামা পড়াবো हो जाएगा कंस्ट्रक्शन चल रहा है और 2026 सनर আগত আমি বরাক ভ্যালি মিনি সেক্রেটারিয়েটো আমি ইনগ্রেশন করিম এই কথাও মই আপোনালোকক দিব খুজিম আমি জাগিরত का लोग खुश है कि पेपर मिल गया
लेकिन पेपर मिल से 10 गुण बड़ा इंडस्ट्री हमारा यहाँ आ गया। मैं अभी काटीगोड़ा में था, मैं ये बोल के आया हूं कि जैसे जागीरोड में इंडस्ट्री आया, मैं 5 ग्राम में भी इंडस्ट्री लेके आऊंगा। कर्नल गोकुल चंद्र सिंह नंबर 5 गुवाहाटी पार्लियामेंटरी कॉन्स्टिट्यूएंसी की इंडिपेंडेंट मिरेप ओइना मिरेप चेपिसिनख्रे। महाक ngarang April की tang 19 da रिटर्निंग ऑफिसर अमसुंग कामरूप मेट्रो की डीसी श्री सुमित सतवंदा मिरेप चेपिसिनखी। हाइरिबा लोकसभा केंद्र असिदा मथंग था मे की tang 3 अहुमसुबा फेस दा भोट थादनगनी अदुगा जुन की tang 4 दा भोट मसिंग थीगनी। पनबा याय कर्नल गोकुल चंद्र सिंह होजाई लंका की बालुहंडर खुंगंगदा 1958 की जून था पोखी। इंडियन मिलिटरी एकेडमी की 1950 की बेस्ट कमीशन ऑफिसर होना जून था थबक चंखी। इंडियन आर्मी की आर्टिलरी रेजिमेंट मफम कया की यूनिट सिंह थबक तौरमे। महाक इंडियन आर्मी दा चाही 53 थबक तौरमलगा कर्नल ओइना 2013 थबक तक पोथाखी। रिटायर्ड कर्नल गोकुल चंद्र महाक हौजिक श्री श्री गोविंद मंदिर परिचालना कमिटी बातागुली पंजाबारी गुवाहाटी की एडवाइजर ओइबिरी अदुगा मणिपुरी साहित्य परिषद असम कामरूप डिस्ट्रिक्ट कमिटी की नौना खलबा प्रेसिडेंट नि हाइना श्री श्री गोविंद मंदिर परिचालना कमिटी की प्रेसिडेंट थोकचोंग ngौबना पाउदम लगले। लखीपुर ऑनलाइन चैनल असिबु येंबिरिबसिंगना पाव असिबु लाइक अमदि शेयर तौबियु अमदि हौजिक फाव चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिद्रिबसिंगना सब्सक्राइब तौबियु। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर सीईओ मणिपुर की लमजिंग मखादा मिखल गमरी लेनना जिरीबामदा अयाक भोट सोइदना थादगनी शांति ओइबा मिखल ओहेलसी हाइबा कैंपेन पांगथोखरे। मणिपुर इनोवेशन सोसाइटी इम्फाल अमदी जिरीबाम की नहासिंग खुसमनदुना लाकदोरिबा 39 सुब लोकसभा मिखल असिगा मरी लेनना हौखिबा अप्रैल की तंग 5 दा हुदोखिबा सिग्नेचर कैंपेन की सरुकमा ओइना भोट सोइदना थादरसी शांति ओइबा मिखल ओहेलसी हाइबा वाखलोंदा ngarangsu जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की वोटर सिंगदा अवेयरनेस कैंपेन पांगथोखि। वोटर पुमनमकना मसागी हक मसखंगना वाखल ताना मिरेप मसखंगना आचान मिराय नाइदना अफपत्ता मुन्ना खंगलगा अकीबा लेतना अतोपगी थविनसिन याउदना भोट पिरसी हाइना पाउजल पीबा कैंपेन अदु जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की लंबी सोरोकता कैथिलदा मदी वोटिंग राइट मांगंदनबा ख्वाइदगी फबा मिरेपता भोट थादनबा पुन्ना वासक मिनखरे। ngarang jiri college da oja amadi mahiroi singaloinana wasak lominabada lalpani kasimpur amadi champanagar mahadev lekai da voter singaloinana isagi hak khangna democracy gi wahanthok leina vote thadarasi haina wasak minakhi। भारत की नागरिक अखोइना गणतंत्र दा थाजब थमदुना अखोइगे लेबाक की गणतंत्र की सन्नबी ngaknaba अमसुंग अयेत अपन लेतबा अचुम्बा अमदी शांति ओइबा मिखल की इकाई खुमनबा ngaktuna thamnaba लोइनना धर्म जाति जात बिजात पुरुप लोल नत्रगा अतोपा निहौहनबा इथिल सिंगना उहंदुना मिखल खुदिमक्ता अकीबा लेतना भोट थादगनी हाइना वासकचरी। वर्ल्ड हेरिटेज निमित का मरी लेना ngarang लखीपुर ahal marupna sinduna korirol sanglen लखीपुर दा निमित asi pangthokre। लुप की VP खाइदेम गौराहरी न मिफम पोइदुना पांगथोक थौरमदा वांगांग लोइसिंगना लखीपुर सब डिवीजन की मनुंग चना लेरिबा भुपोन लाइफम जयपुर अमदी सोनाई सिविस्तान इबुदौ थौनांग खुबम अमदी ममांगैदा कासारी निंगथौगी कोनुंग ओइरंबा खासपुरबु नेशनल हेरिटेज ओइना थंबिननबा अपील तौखि। मिफमना हंदकता लैखिद्रबा बराक तंपाक की सकनायरबा ड्रामाटिस्ट जुमनाम इंद्रबाबू अमदी होजाई की सकनायरबा सीनियर सिटीजन अमदी होजाई संस्कृत महाविद्यालय की पोथारबा प्रिंसिपल मोइरांगथेम खेलेम्बना लैखिदबदा अवाबा फोंदोखि।
Mifamna minute ama tumina leiduna laikhidraba anigi thawaina taibang mapugi nakta ingna chikna leirunaba thoni jaki laikhidraba yumnam indraba bo amasung moirangtim khele mana hinglingaida makoina tawrama thabak thorom singbu palladuna ingudam binod kangambam biren sagapam biren Professor G Narhari Sharma chingba miyoi singna wangangki ahal marupki mihut kangbo mana laikhidraba yumnam indraba bogi yum poilapul chatuna imung manungi awabatasu saruk jaminaki All Jiribam Sports Association AJS in Sinduna Jiribam Higher Secondary School gi sanapungta chathariba ahanba KH Arabjan Begum Memorial District Level 5A side Sub Junior Boys Under 15 gi football tournament ki ngarang sanakiba knockout match ta Yawal Club B na Leisem Club A bu goal ahum ani da maithiba biduna Yawal Club B gi team quarter final da changkhre match sing asi Aziz Haider Glory Gonmei amadi A Ipoton Singna conduct tobiki ngasi gi quarter final league round da ahanba match nungthil gi pung ani ga mini nifu manga da Leisem Club A ga Sunrise Club ka sanagani aduga ani suba match sana nungthil gi pung ahum ga mini nifu manga da KMYC ga CKC A ga sanagani Jabama Healthcare Amadi Paramedical Science da University Grants Commission na Sakhang Laba Chahi Amagi Diploma Chahi Anigi Advanced Diploma Aduga Chahi Ahumgi Bachelor of Vocation Course Tamba Yaragani Institute of Medical and Paramedical Science Silchar Amadi Gracewell Hospital Meherpur Silchar Anina Kusam Naduna Lingya Vidyapit University Faridabad ki Makhada course asi tambiba haure Healthcare ki field da skill development oiriba Medical Laboratory Technician, Operation Theatre Technician, Physiotherapist, Radiology Imaging Technician, Patient Care Management na chingba 12 pass tawrabasing na tamba yaraba coursing asi tamduna isana isabu thabak pijabagi kudong saba lobiyo aduga nursing yoga attendant first aid training emergency medical staff amadi RNP course na chingbagi atenba matamgi oiba course ngi tamaktasu admission haujare SM Dev Civil Hospital Silchar da practical tobagi kudong chaba su thanjari akupa marol gi damak Institute of Medical and Paramedical Science Ismail Market Central Road Silchar da Lengsimbirabu natraga mobile number 9395732456 da pau phaunabiyo Nungairaba Pao Kasar Pulertolda Holistic Therapy Center ama hangdukjare Yoga Acupressure amadi Physiotherapy gi matengna adomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laengnana bagi tamak ngasimak lengsin biragu Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasarasam Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 8 dagi numidangi pung 3 phawba layengzari Mobile number 8638078821 ne Aroibada maroiba pau amukhanna Lok Sabha Mikal gi mangoinana Assam gi Mukhyamantri Himanta Biswa Sharma anirak subo oina ngarang Barak Tampak talaklam khre Colonel Gokul Chandra Singha number manga Guwahati Parliamentary Constituency gi Independent Mirep oina mirep se pisin khre Aihak vote soidana thadagani Santi oiba Mikal ohelasi haiba campaign pangthokre World Heritage Numit Kamari Lenana Lakhipur Ahal Marupna Sinduna Korirol Sanglen Lakhipur da numida si pangthokre amasung Jiribam gi Sub Junior Football Tournament ta ngasi quarter final league round match ani sanagani Lakhipuronline YouTube channel gi pau sandok chaba ngasi gi oinadi matang asida loijare